Le ɣeyiɣi siwo gbɔna me la na mi. Yakob viwo, mite va ƒo ƒu, eye miɖo to. Mise nye, mia tɔ Israel ƒe nya. Ruben, nye ŋgɔgbevi, wòe nye nye ŋusẽ kple nye ɖekakpuimevi gbãtɔ. Èdze bubu, eye èsesẽ wu vinyewo katã. Ke èle abe tsi fiefie si gbagba la ene. Mèganye vi vevitɔ nam akpɔ o, elabena ède tɔwò ƒe aba dzi, eye nèdo agu aba la. Ɛ̃, nye ŋutɔ nye aba dzi nède gbe ma gbe. Simon kple Lewi, nɔviŋutsuwo, wotsɔ woƒe lãnuwo do hlɔ̃e. Nye luʋɔ megade aɖaŋu kpli wò o, nye gbɔgbɔ magade ha kpli wò hã o. Elabena wowua ame le dziku me, eye woƒe movidzɔdzɔ me la, wotso drika na nyitsuwo. Woƒe dziku neɖi wo ŋu, elabena ŋɔdzi le eŋu. Woƒe dɔmedzoe neɖi wo ŋu, elabena evɔ̃ɖi. Mawu wò me Yakob ƒe anyigba dzi, eye maka wò ahlẽ ɖe Israel-nyigba dzi. Yuda nɔviwò ŋutsuwo akafu wò, alé vehlo na wò futɔwo. Tɔviwo abɔbɔ ta na wò. Dzatavie nye Yuda. Le nuléle ta la, vinye anɔ to dzi. Emlɔ anyi tsyɔ akɔ abe dzata ene, eye eƒe abe dzata nɔ ene. Ame ka ate ŋu aʋuʋui? Atamkayi mavɔ le Yuda si o, eye sewɔtikplɔ maɖe ɖa le ekɔme akpɔ o, va se ɖe esime woava xe adzɔ nɛ, eye dukɔwo aɖo toe. Aɖe ka eƒe te, aɖe ka eƒe tedzivi wainka ŋu, eye wòade ka eƒe tedzinɔ ƒe vi ɖe wainka nyui ƒe alɔdzewo ŋu. Anye aƒe avɔ le wain me, anya eƒe avɔ le wain me, eye wòanya eƒe awu le waintsetse ƒe tsi me. Wain ana eƒe ŋku nabia hẽe, notsi ana eƒe aɖu nafu tititi. Zebulon anɔ ƒutanyigba dzi, ʋudzeƒewo anɔ eƒe ƒu nu, eye eƒe anyigba akeke ade keke Sidon ke. Isaxa, Isaxa nye tedzi sesẽ, etsyɔ akɔ anyi ɖe lãkpowo dome. Ekpɔ be dzudzɔƒe la dze eme na ye, eye anyigba la nyo ale be wòbi abɔta be yeatsɔ agba, eye wòzi eŋu wòzu kluvi agbatsɔla. Dan akplɔ eƒe dukɔ abe Israel-to bubuwo ke ene. Dan anye datsomɔ, dzata dzakpata ƒe aƒemɔ dzi. Eɖua sɔ ƒe afɔkpodzi eye sɔdola dzea anyi megbemegbee. O Yehowa, wò xɔname la ko lalam mele. Adzohawo ava dze Gad dzi, ke ayɔ wò ɖe ŋu ahawu. Asa ƒe nuɖuɖu ada mi, eye fia ƒe nuɖuɖu viviwo atso egbɔ. Naftali nye zinɔ le eɖokui si, edzia vi nyakpɔwo. Yosef nye atilɔ tseku le tsidzɔƒe, eɖe alɔ flɔ gli ta. Eƒe futɔ aŋuɖrɔ̃dalawo dze edzi tee, eye woɖe fu nɛ vevie, ke eƒe ɖatsi meʋã o. Yakob ƒe Mawu Ŋusẽtɔ la wɔ eƒe asi wòle tsɔtsɔm to alẽkplɔla Israel ƒe Agakpe la ŋkɔ me. To tɔwo ƒe Mawu, to tɔwo ƒe Mawu, ame si akpe ɖe ŋuwò. To Mawu Ŋusẽkatãtɔ, ame si ayra wò kple yayra tso dziƒo, yayra tso agume ke, yayra tso nu kple vidzidɔ me la dzi. Tɔwo ƒe yayra gbɔ. To mavɔwotɔ kple togbɛwo ƒe mavɔwo ƒe nu gbogboawo ŋu, ne nanɔ Yosef ƒe ta dzi, eye wòanɔ abe si wòanɔ ame si wosa ɖe aga la ƒe ŋgonu. Benyamin nye amegãxi nuvuvula. Le ŋdi la, eɖua nu si wòlé la, fiẽ la, emaa aboyonuwo. Israel to wuieveawo nye esiawo, eye nya mamlɛtɔ siwo wo tɔa gblɔ na wo dome ɖe sia ɖe tsɔ yrae abe ale si dze nɛ ene lae enye esiawo. Yakob ƒe ku kple eƒe ɖiɖi. Tete Yakob gblɔ na viawo be, Fifia la, mele dzodzo ge ayi tɔgbuiwo gbɔ. Midim, miɖim ɖe wo xa le kpeto si le Efron, Xititɔ la ƒe agbe me la me. Kpeto sia la, Maxpela le Mamre ƒe ɣedzeƒe la ƒo le Kanaan-nyigba dzi. Tɔgbuinye Abraham ƒle agblea kple kpetoa le Efron si be wòanye yeƒe ameɖiƒe. Ame a Afi mae woɖi Abraham ŋutɔ kple srɔ̃a Sara ɖo. Afi ma kee woɖi Isak kple srɔ̃a Rebeka ɖo, eye eyae nye hã eyae nye hã meɖi Lea ɖo. Ɖe woƒe agblea kple kpeto si le eme la le Xiti viwo si. Midi nye hã, midi nye hã ɖe afi ma. Esi Yakob gblɔ nya siawo na viawo vɔ la, eƒo ƒu ata ɖe aba dzi mía ŋu eye wòyi tɔgbuiawo gbɔ. Eta 50. Tete Yosef dze tɔa dzi kple avi, eye wògbugbɔ nu nɛ. Emegbe Yosef ɖe gbe na eƒe dɔla atikewɔlawo be woasi atike na ye tɔ. Ale atikewɔlawo si atike na Israel. Atike sisi la xɔ ŋkeke 40, elabe nu geɖe hiã nɛ. Egiptetɔwo fa nɛ ŋkeke 70. Le konyifafa la megbe la, Yosef gblɔ na Egipte fiagã la ŋutimewo be, Meɖe kuku, mive nunye ne miayi ɖagblɔ na fia be, hafi tɔ́nye naku la, ena meka atam nɛ be ne yeku la, maɖii ɖe Kanaan-nyigba dzi, ɖe yɔdo si ye ŋutɔ ye ŋutɔ yeɖe da ɖi la me. Eya ta meɖe kuku, miɖe mɔ nam ne mayi aɖaɖi ɖe afi ma magatrɔ mava. Egipte fiagã ɖo eŋu be, Yi ɖaɖi tɔwò abe ale si wòna nèka atam nɛ la ene. Ale Yosef dze mɔ be yeaɖaɖi ye tɔ. Egipte fiagã ƒe subɔlawo katã, eŋutimewo kple dukɔmegãwo katã yi kplii. Yosef ƒe ƒometɔwo katã, nɔviawo kple tɔ́awo ƒe ƒometɔwo katã hã yi kplii. Woƒe vi suewo, alẽwo kple gbɔ̃wo kpakple nyiwo ko wogblẽ ɖe megbea le Goshen-nyigba dzi. Amewo ka amewo le tasiaɖamwo me eye ɖewo le sɔwo dzi kplɔe yi. Ameha si yi la sɔ gbɔ ŋutɔ. Esi wova ɖo lugbɔƒe le Atad le Jordan ƒe ɣedzeƒe gome la, wofa Yakob vevie kple ɣli. Wofa na etɔa ŋkeke adre. Kanaantɔwo siwo le anyigba la dzi tɔwo la kpɔ nu kpɔ kunua teƒe le Atad, eye wogblɔ be, Egiptetɔwo va le kunu tɔxɛ aɖe wɔm. Eya ta woyɔa teƒe ma be Abel-Mizraim. Ale Yakob viŋutsuwo wɔ nu siwo wògblɔ be wonewɔ na ye la. Esi woɖo Kanaan la, woɖii ɖe kpeto si le Maxpela le Mamre ƒe ɣedzeƒe lɔƒo la me. Kpeto sia le agble si Abraham ƒle le Efron Xixitɔ la si be wòanye yeƒe ameɖiƒe la me. Esi Yosef ɖi tɔa vɔ la, eya kple nɔviawo kpakple ame siwo katã kpe ɖe eŋu yi amea ɖiƒe la trɔ gbɔ va Egipte. Yosef de dzi ƒo na nɔviawo. Esi Yosef nɔviwo kpɔ be yewo tɔ ku la, wogblɔ be, Ɖewohĩ Yosef alé fu mí, eye wòaɖo nu vlo siwo katã míewɔ ɖe eŋu la teƒe na mí. Ale wodɔ ame ɖo ɖe Yosef gbɔ be, Tɔwò gblɔ nya sia na mí hafi ku. Migblɔ na Yosef be, Taflatse, tsɔ nɔviwòwo ƒe vodada kple nu vɔ̃ ke wo, elabena woawo vɔ̃, wowɔ vɔ̃ ɖe ŋuwò. Azɔ míeɖe kuku na wò, tsɔ tɔwò ƒe Mawu ƒe Mawu la ƒe dɔlawo ƒe vodadawo ke wo. Yosef fa avi esi woƒo nu kplii. Azɔ nɔviawo ŋutɔ yi egbɔ, wodze klo, de ta agu nɛ, eye wogblɔ be, Kpɔ ɖa, míawoe nye esi, wò kluviwo míenye. Ke Yosef gblɔ na wo be, Migavɔ̃ o, Mawu teƒe melea? Miawo mieɖoe be yewoawɔ vɔ̃m, ke Mawu trɔe wòzu nyui, be wòaxɔ ame geɖe ƒe agbe abe ale si wòdzɔ miele kpɔkpɔm egbe ene. Eya ta migavɔ̃ o, malé be na mi kple mia viwo siaa. Ale Yosef fa akɔ na wo, eye wòde dzi ƒo na wo. Yosef ƒe ku. Yosef ganɔ Egipte kple tɔa ƒeme kple etɔa ƒemetɔwo. Eƒe ƒe exɔ ƒe 140. Enɔ agbe tso Efrayim ƒe tɔgbuitɔgbuiwo viwo ɖo, eye wònɔ anyi xɔ Maxi, Manase vi hã viwo ɖe ata ta. Gbe ɖeka Yosef gblɔ na nɔviawo be, Nye kuɣi ɖo. Mawu aɖo ŋku mia dzi, eye wòakplɔ mi tso anyigba sia dzi ayi anyigba si ŋugbe wòdo na Abraham, Isak kple Yakob la dzi. Tete Yosef na Israelviwo ka atam nɛ be, Ne Mawu va mía kplɔ ge la, mitsɔ nye ƒuwo tso afii yi. Yosef ku le Egipte esi wòxɔ ƒe 140. Wosi atike nɛ eƒe kukua eye wokɔe de aɖaka me le Egipte. That is the end of the book of Genesis.